Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım çifte kumrular tatil paylaşımlarıyla sosyal medya gündem olan Erkan ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten olacak. Birbirine yakışan çifte kumruların güzel fotoları tatilden yeni paylaşımları geldi. Ben de görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.